hnoi benx somh sic nyei hnoi. Mbuo yie se ndiev deix somh sic. คล้ายๆ ไข่ไก่ คล้ายๆ ไข่ไก่ That means who sold the chicken eggs? คล้ายๆ ไข่ไก่ คล้ายๆ ไข่ไก่ เป็นใคร Was it you? Zoux haaix nyungc? ขายไข่ไก่ Somh sic. Somh sic. Meih hnamv taux haaix nyungc? Somh sic, meih hnamv taux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc? Ninh haih jorqv meih nyei โทรศัพท์ mborqv nqux nyei. Oh, ninh oix borqv yie nyei โทรศัพท์. Ninh qouv haic, sieqv. Ninh qouv. Somh sic maaiz fu'jueiv nyei saah? Somh sic naaic gorngv buatc wuov, ninh buatc juv daaih naaic, ninh ngorc jienv buatc juv. Ninh buatc juv daaih zoux haaix nyungc? Ngorc jienv buatc juv. Somh sic caux juv benx doic nyei saah? Somh sic buatc juv ngaatc jaax ninh yiem jienv buatc jauv. Hnangv naaic. Hnangv nor. Oh. Somh sic zoux hnangv haaix nor? Ninh hnangv jangx ninh mbapv juv zuqc qaqv njaaux guaix jangx. Somh sic. คล้ายๆ ไข่ไก่ ไก่ไข่ ไข่ไก่ คล้ายๆ ไก่ไข่ Somh sic zoux mbuiv. Somh sic, how are you doing? Somh sic, you are cute. You're so cute. Somh sic, Somh sic, meih oix nyanc nyei โทรศัพท์. Kuv fai mv kuv? Ninh se mangc gaax. Mv kuv, mv kuv. คล้ายๆ คล้ายๆ โอ้ คล้ายๆ ไข่ไก่ คล้ายๆ ไข่ไก่ Zueiz haic. Whoa! Did you see that? What was that? I got bit by a red fire ant or whatever. I felt it. It was like a, woke me up.